Hej, tikilluarit Miss Dalager vloggimut. Ullumikkut pisiakka saqqummiutissavakka, pisiakka nuannersut, nuanninaartorujussuuakka, ikanneri atorpakka qalipaatai sakkortoorujussuupput. Taavalu pikkunartorujussuullutik nuannarisorujussuuakka. Soqutigigukku isiginnaannginneriarit. Aallaqqaammut immaqa nuannarinerpaarpaarpaasama ilaat nuisikkusuppara. Brugsenimi akikitsuaraannguupput, 50 kroner missaani akeqarpoq Techniciminngaanneersoq, Technic Electric. Tassa imaappoq qalipaatai ersarissupiluunerujussuit aajuku. Ima isikkoqarput. Qalipaatit assigiinngitsut atorpakka, una qorsorpaluttoq tungujussuusartoq. Taavalu lilla tungujornerusoq. Taavalu una tungujortoq. Taavalu una qorsorpaluttoq kuultertalik. Taakkuunerupput. Taakkua ilumoortumik qalipaatigissorujussuupput baseqartariaqanngillalluunniit. Akikitsunnguugamik qanormaa ersarinaartorujussuuakka qalipaatai. Nuannersorujorujussuupput qalipaatit nuannarisaqaruit, ilinnut piukkunnartorujussuupput qalipaatit ersiginngikkukki, ilaasa nuannarisannginnamikkit, nalinginnaarpalaartumik qalipalluni nuannarinerusaramikkit. Taava aamma nuannaarutigigakkakka imatut pooqarput, ammareernikuuakka misilittareerlugillu. Imatut pooqarput aamma Techniciminngaanneersoq Electricit. Eyelineriupput waterproofiullutik, waterproofiuneri assanni misilikkakka imermik peerniarsaralugit. Maybellineminngaanneersoq 24 hour gel liner, taanna aamma sakkortoqatigiinnarpaa. Aana qalipaat qorsorpaluttoq, qorsorpaluttoq basetut atorpara. Ersinngikkaluarpoq kisianni basetut atorlugit pitsaanerujussuupput, streg-iinnartut atorniaraanni, qalipaataa qanormaa silinnerulaarteqqaarlunga aatsaat qalipaataa assigeeqqissaammat imaattorsinnaammat, kisianni aamma 50 kroner missaani akeqarput. Basetut atorlugit iluartorujussuupput, assammisualummik børstimiunngitsoq. Taava aamma aajuna Electric Blue, aajuna stregitullu atorpara. Takusinnaavarsi uani qalipaataa ersarissorujussuusoq stregeqqanerma. Nuannersorujorujorujussuupput. Taava aamma tungujortoq mascara atortagara atorpara. Nuanninaartorujorujussuuakka qalipaataalu sakkortunaartorujussuullugit. Taava suli una atunngilara kisianni aamma soorunami misilinnikuuara, aajuna purple tunguusaq. Tunguusaq una qaamanerujussuuvoq, naluara sooq kamerani taarnerujussuunerpoq. Kisianni tungujortoq lillallu kamerap takujuminaatsinnerpaasarpai. Taava aamma YouTube silarsuaani Amerikamiut nuannarisorujorujussuusaat, Wet n Wildiminngaanneersoq singorsaa aatsaavissuaq pitaarpunga, Wet n Wild Color Icon Blusher. Una Pearlescent Pink, børsteerartaqarpoq, børsteerartai tamatigut atorneq ajorpakka. Massakkut aamma atorpara kusanartorujussuarmik, isigalugu kuulteerartaqarnermik pilerinanngitsorujussuuvoq, taava kisianni nuannarineqarpallaaqimmat misilittariaqaratta. Peqqissiminngeqaanga, imannak aatsaat tarrarsoqallillugu kuulteerartai takuneqarsinnaammat nuannersorujorujussuupput. Taavalu liipi iluarisara Think Pink. Ima backupimik pisivunga, tassa imaappoq nunguttoorumik pigisassanik pisivunga. Taavalu Pink Sugar, qanormaa qalipaataa nude, taama immaqa taagaanni. Imatut qalipaateqarpoq. Aap, tunguusaasartaqarpoq iluatungaani atornikuugakku. Silataatungaa una qalipaataa iluatungaa Maybellineminngaanneersoq Hot Plum. Qanormaa ombre-tut sananikuugakku, tassa imaappoq qalipaataa allanngoriartortoq. Uku isit sakkortoorujussuugamik, qalipaataa sakkortinniarukku, kiinara tamarmik nilliasussaagami. Taava aamma kukinnut amiutinikuuvunga, allagartarsuit nuisi. Ima lilla, una Lavender Lies, taavalu Silver Torch, kisianni tunguusami undertoneqarpoq, taavalu Berry Fusion lillamik shimmereqarluni. Utaqqilaaruk. Uku kukinnut qalipaatit misilissamaarpakka. Uku una siulliullugu pisiarivara immaqa sapaatip akunneri marluk qaangiupput. Kisianni taaralugu suli atunngikkiga, kisianni kusanartorujussuuvoq. Neriuppunga atoruminartorujussuusoq, Maybellineminngaanneersoq uku misiligarpiarnikuunnginnakkit taamaallaat qalipaatit tungujortut tauperlu, taupe taartorujussuaq pigivakka. Taakkua atoruminaakkama neriuppunga sualummik una qillalaartoq taama atoruminaatsigissanngitsoq kisianni tassa taakku uku qalipaatit atorusuppakka, eqeqqunnut una qillalaartoq ikkullugu sinneri taava uunga. Taava taakku eqqartoreeriarakkit. Wet n Wildiminngaanneersoq aamma pisiarivara I Got Good Genes, imatut qalipaateqarpoq. Pisiarivakka Brugsenimiinninni taakku børsteeratta angalassagaangama aatsaat nassartarpakka. Uku qalipaatai nuannarisorujussuuakka, imaluunniit formulia nuannarisorujussuuara attulaaginnarlugu, qanormaa imaattortaramik annertoorujussuarmik attoqqatulaaginnarlugu nuussinnaasarami akulerukkuminartorujussuullutillu. Taava aamma una. Aamma una. Takusinnaavat qalipaataa ersarissorujussuuvoq. Kuulteruna pileriginerullugu pisiarigakku kuulti una qanganisarpalaarnerugami imannak sungaarpallaarnani. Taava Brugsenimiireernerma kingorna unnukkut angerlarsimarujoorlunga Facebookerujoorlunga takuleriallarakkit MAC-inik tuniniaasoqartoq øjenskyggenik. Taava pisiariartupallappakka MAC nunatsinni pisiassaannginnami. Aamma uku qalipaatai nuanneqimmata, uannut tulluarsoralugit qalipaatit assigiinngitsut nuannarisariarakkit. Taava iluatigilerlunga akikitsuaqqamik pisiarivakka imatut qalipaateqarpoq Gold Mine, taavalu Susie Flower, taavalu Perfect Armor, taavalu Tilt. Taava pileriallarama, asseqqeqqeqqinnaani piseqqillunga, Wet n Wildiminngaanneersoq, nukkaangajappara. Uku ilisarnarpat. Talang, aajuku asseqqeqqeqqinnaat takussuat. Aajuna ataatungaani inissippara. Allaanngilaq alliinnartoq ila assingeeqqeqqeq Gold Mine aamma aajuna. Gold Mine una qalipaataa atoruminaannerujuuvoq. Aali MAC akisunerujussuit. Tungujortumik attutallattoorakka kisianni aamma assigiittorujorujorujussuupput. Videoliorumaarpunga suut qalipaatit assigiiaarnersut aamma taakku iluaqutaasinnaagami. Taava una lilla, lilla una kusananaarpara, lillaateqanngilanga tassunga assingussinnaasumik. Aajuna. Maluginiarpara skærminni uani tungujornerujussuuvoq, taama tungujortiginngikkaluarpoq. Taavalu una Susie Flower. Taakku aappaluassusaa kusanaq eqqarsarlunga, qanormaa qalipaatit atorpiartanngisakka ilitsersuusiarusullugit aamma imaassinnaagami ilissi qalipaatit taakku pigigisi. Ja, tassa taakkuugallarput pisiarisakka, BH Cosmeticsiminngaanneersut aamma tikittoortussaavunga, aamma taakku videoliariumaarpakka, børstit tassani pinerullugit bestiliigama kisianni akikipallaaqimmata pinnersaatinik ilanngussitallappunga. Nujakka, qangali naatsunnguaq nujaqaama, nujakka paatsiveeruttalersimavakka, qanoq inississanerlugit, kisianni alutornaq qangali hanekæmeqarama hanekæmeqalaarluni nuanneraqqinnaarpara. Neriuppunga nuannarisimassagisi, Uku pisiakka akikitsunnguupput, piukkunnartorujussuullutillu aamma inersimasunut ilaat akikittut meeqqat nuinnaasorisaramikkit, soorlu uku qalipaatit, uku qalipaatit assut kusanarpakka taavalu puua assigeeqqeqqeqqeqqinnaallutik Sleekiminngaanneersoq palettera. Kisianni iluatungaa allaaneruvoq soorunami. Aappaa, kisianni imannak assigiittorujussuupput. Ilitsersuut una takorusukkukku qanoq iliorsimanersunga, allanniarisi qaammi. Torluusersorlugu. Ajunngitsunnguuniarisi, qujanaq isiginnaarassi, tulliani takoqqiliivippugut. Bye.